ewo maŋ mli ni akɛtsu nii eha maŋ. Okɛ maŋbii miibi sane akɛ mɛni afeɔ, aloo nɔ ko yaaa nɔ, aloo wɔyɛ problem, wɔbaakpa fai ni aba solve aha wɔ. Mikpaaa gbɛ akɛ mɔ ko baana lɛ akɛ gbɛ gbonyo ni. Ni nɔ ni mitao mawie nɔ ji akɛ, kɛ oyɛ mɔ ko suɔmɔ, obaaya rounds, bo nibii ni efee ni ekɛwa maŋ nɔ ni obaatswa he adafi. Shi jeee nɔ ko ni mɔ ko wie ni ekɛ gbee guɔ tɔŋŋ, be ni ona lɛ akɛ eguɔ gbee nii lɛ, shi kulɛ esaaa ni o amplify on nakai side lɛ. Shi kulɛ masumɔ bo akɛ shi enibii ni efee ni ekɛwa maŋbii lɛ, no bo obaaya ni obaatswa nakai maji anibii ahe adafi. Unless ekolɛ nɔ ko nɔ ko yaaa nɔ ni ofeel akɛ shi ekolɛ obɛ nɔ ko ni obaawie about lɛ. Because mi miishwe akɛ project pii yaa nɔ. MCE lɛ, wɔna nibii komɛi ni etsu. Kɛ nibii krokomɛi, ekomɛi po ni wɔ fɛɛ wɔyɛ ni wɔ project yɔɔ. Ni eyɛ nice. Okɛɛ akɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni otswa o godfather aloo mɔ ni o protect lɛ ni akawie sane aloo akabi lɛ akɛ shi mɛni etsuɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni otswa nibii ni etsuɔ yɛ adafi eha maŋbii koni akɛ mɛni eshɛ election time ni awo giant screen kɛ machine ni akɛ aba ni abakwɛ sini tamɔ bɔ ni ajɛɔ Jesus film lɛ yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli ni atsɛɔ mɛi ni abakwɛ. Wɔsumɔɔɔ ni eshɛ nakai be ni abawo giant screen lɛ machine. Wɔmiitao ni bianɛ nɔŋŋ atswa he adafi. Bɔ ni afee koni kɛ eshɛ election time lɛ, wɔnyɛ akafee wɔyaa ni akɛ wɔtsu